Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Saleuem horeumat keu banmandum ikhwan dan rakan-rakan banmandum nyang ka mengikuti pertemanan dengan akun geutanyoe nyoe. Dan tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala, beusabe-sabe dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala, dan geubri lé Allah Subhanahu wa Taala panyang umu, sehat badan, sehat pikiran, dan seulamat iman geubri lé Allah Subhanahu wa Taala, dan geubeurkahi lé Allah sigala sikap dan tingkah geutanyoe, dan beutarumpok raih dalam detik-detik terakhir maghfirah dan i'tiqum minan nar daripada Allah Subhanahu wa Taala. Maka bak malam nyang sangat berbahagia nyoe, silaturahmi ulôn tuan, ulôn tuan neuk peujelas, mungkin neuk peujelas bacut tentang masalah zakeuet, zakeuet fitrah, nyang mana keuwajiban zakeuet fitrah keu geutanyoe nyang meudapat dua boh juzuk buleuen, juzuk buleuen daripada buleuen Ramadhan dan juzuk buleuen daripada buleuen Syawal. Sehingga ka lumrah bak geutanyoe inoe Aceh, taboh zakeuet lé geutanyoe deungon breueh, deungon makanan pokok. Padub teuma taboh lé geutanyoe deungon makanan pokok, meunurot nyang ka tabeuet lé geutanyoe mazhab Syafi'i, yaitu saboh sa'. Peue padub ukuran saboh sa'? Ukuran saboh sa' adalah siaré siteungoh tamah 2 boh reugam. Meunyoe deungon kilo, 2,8 kilogram. Ya, ban. Man na peurtanyaan, Teungku, peue jeuet taboh deungon breueh, deungon hareuga breueh? Peue jeuet taboh deungon hareuga breueh? Nyang ka lagée maklum lé geutanyoe, mazhab Syafi'i hana jeuet taboh deungon hareuga breueh, teutap deungon breueh. Ya, ban. Teutap deungon breueh, 1 sa', ukuran 1 sa', yaitu siaré siteungoh tamah 2 boh reugam. Ya, ban. Dan meunyoe ukuran deungon kilo, 2,8 kilogram. Man Teungku, kiban cara beujeuet taboh ngon péng? Beujeuet taboh deungon péng na cit, nyang untuk taboh deungon péng, tapi kon mazhab Syafi'i, mazhab Hanafi. Taboh deungon péng, hareuga kon deungon hareuga breueh. Ya, ban. Karena meunyoe taikot mazhab daripada mazhab Imam Hanafi, taboh lé geutanyoe deungon peue kheun, deungon hareuga, kon deungon hareuga breueh. Seandai jih taboh saboh sa'. Saboh sa' geuyue boh, apakah nyan peue kheun, kurma, atawa anggor, atawa gandom. Cuma meunyoe hana taboh lé geutanyoe gandom, hana taboh lé geutanyoe, yaitu kurma, hana taboh lé geutanyoe peue kheun anggor, anggor kering. Nyan meunyoe tahareuga, ya, meunyoe taneuk boh ngon hareuga ngon péng, ya, ban. Meunyoe taneuk boh deungon hareuga péng, meunyoe mazhab daripada mazhab Hanafi, 1 sa', ukuran taseuh 1 sa', 3,8 kilogram. Peue nyang taboh nyan? Kurma. Peue nyang taboh nyan? Anggor. Peue nyang taboh nyan? Gandom. Anggor, anggor kering. Cuma meunyoe hana taboh anggor, hana taboh kurma, hana taboh gandom, taneuk boh ngon péng, jeuet deungon hareuga nyan. Padub teuma hareuga 1 sa' kurma? Meunyoe kurma ajwa, kurma ajwa, nan kurma ajwa. Kurma ajwa nyan meunyoe taneuk boh geutanyoe ngon hareuga kurma, 1 sa' kurma ajwa, hareuga jih nyang ka geuhitong 1.140.000 per jua. Meunyoe ngon kurma sukari, tahargai peurjua untuk taboh zakeuet, meunurot mazhab Hanafi, 380 ribée peurjua. Meunyoe ngon kurma khalas taneuk harga 1 sa' dari kurma khalas, nyan jumlah péng nyang wajéb tapeuteubiet peurjua, 190 ribée, nyan ban peurjua. Ma kon ngon kurma taneuk boh, ngon anggor meusu, harga anggor kering ataupun kismis keu geutanyoe. Nyoe kismis nyang kismis jumbo. Kismis jumbo nyan 1 sa' ataupun 3,8 kilogram. Nyan harga kismis jumbo, meunyoe taneuk harga kismis jumbo nyan 1 sa', 570 ribée peurjua. 570 ribée peurjua. Meunyoe kurma atau kering nyan, kurma kering ataupun kismis nyang ubeut-ubeut, nyan harga peurjua untuk taboh zakeuet ngon harga kismis nyan, yaitu 380 ribée peurjua. Meunyoe taharga deungon gandom, meuseu taneuk harga deungon gandom. Gandom nyan na dua boh macam. Na gandom A1, keu makna jih gandom gét lah. Na boh teuk gandom nyang tipe 2 ataupun tipe, peue kheun, tipe B lah. Meunyoe taneuk boh saboh sa' daripada gandom, meunyoe gandom nyang tipe A ataupun nyang nombor sa, nyan berarti 1 sa' 47 ribée 1 sa'. Meunyoe deungon harga gandom nyang tipe nombor 2, 38 ribée, meuhana salah ulôn tuan. Nyang singkat jih geutanyoe, nyang peue kheun taneuk boh meunyoe mazhab Syafi'i, nyan teutap deungon breuh, hana taharga breuh nyan, cit deungon breuh, karena breuh nyan makanan pokok. Meunyoe taneuk boh deungon harga, kon deungon harga breuh. Meunyoe seandai jih beupéng sit taneuk boh, ya keuh tataklid ataupun taikot mazhab daripada mazhab Hanafi. Mazhab Hanafi, mazhab Imam Hanafi nyang keuh geuharga 1 sa' kurma ataupun harga ngon harga kurma dan ataupun harga anggor ataupun harga gandom. Ya, bah. Nyan leubeh jeulaih jih. Jadi, meunyoe na pertanyaan bahwa deungon breuh kiban jitaboh ngon péng. Nyan meunyoe ngon péng, ngon harga péng, ngon péng han jeuet harga breuh. Meunyoe taikot mazhab Hanafi, ka keuh deungon harga kurma ataupun deungon harga anggor kering ataupun deungon gandom. Nyoe na salah ulôn tuan. Nyang singkat jih geutanyoe nyang lumrah di Aceh nyoe, geutanyoe ureuëng Aceh pada umum jih taboh deungon breuh. Bah. Karena ukuran breuh 1 sa'. Ukuran breuh 1 sa' nyang tapeuteubiet zakeuet fitrah. Padub nyang man 1 sa', siarée siteungoh tamah 2 boh gram. Atawa deungon kilo, 2,8 kilogram. Ya, bah. Nyan tahitong ju keudroe. Ya, bah. Nyan sedikit penjelasan. Karena na nyang tanyong, oh, seandai jih na gurée-gurée keuneuk peujeulaih lom daripada ata nyang lôn sampaikan saat nyoe, jeuet, hana meudaleh jih. Ya, bah. Cik Lah Hollywood. Ya, teuma Teungku kiban Teungku inoe ngon péng. Nyang ka lheueh teujelaskan tanyoe. Di geutanyoe inoe nanggroe Aceh, nyang keu meunan. Taikot mazhab Syafi'i, geutanyoe mazhab Syafi'i, pat mantong taboh, nyang keu meunan taboh. Meunyang ka taboh Teungku kiban, ka keuh. Di antara jih meunyoe memang han sah, ka keuh payah takada. Ya, ban payah taboh keulai. Ya, jadi segala nyang taneuk peubuet nyan, seubeutôi jih tatanyong ilée. Jadi, pertanyaan daripada Cik Lah Hollywood. Cik Lah Hollywood, kiban man inoe ngon péng, 7 ringgit sidroe. Mungkin bék buet hana teu'oh sinan, mungkin ka geuharga deungon, ka geuboh, geutaklid kepada mazhab Hanafi. Ya, bah. Mazhab Hanafi. Tapi meunyoe mazhab Syafi'i tetap deungon breuh. Jadi, geutanyoe pada umum jih kan mazhab Syafi'i, deungon makanan pokok. Jadi, meunyoe lumrah di Aceh, yaitu siaré siteungoh tamah dua boh gram, atawa deungon kilo 2,8 kilogram. Meunyoe mazhab Hanafi, 1 sa' 3,8 kilogram. Meunyoe taneuk boh deungon harga 1 sa' mazhab Hanafi, 3,8 kilogram. Nyan taharga deungon kurma, kurma nyan na padub boh tipe, kurma ajwa, kurma sukari, kurma khalas, meunan cit anggor kering, kismis jumbo, kismis kecil. Nyan deungon gandom meunan cit meunyoe taneuk harga deungon gandom. Ngon gandom na dua boh jih gandom nyan. Na kualitas A, na kualitas B, makna jih gandom nombor sa, gandom nombor dua. Nyan ngon harga nyan. Ya, ban. Man kamoe inoe boh fitrah di gampông jeuet. Ya, kamoe inoe boh fitrah di gampông jeuet. Man nyang huköm nyang kuat droe, nyang kuat, ya, ban. Yue boh bak teumpat geutanyoe na. Ya, yue boh bak teumpat geutanyoe na. Teumpat geutanyoe inan yue teuboh. Ya, ban. Nyang keumeunan seulamat.